Asifumaneni ke ngoku isifundo sethu sokuqala nesokugqibela. Kwivangeli engcwele ukubhalwa nguYohane isahluko 19 sifunda ngamqolo 30. Ivangeli engcwele ukubhalwa nguYohane chapter 19 sifunda verse 30. Xa ngoko uYesu ebeyamkela ifinika wathi kugqityile, wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Kamele engcwele ethandwa nguThixo, sime apha ndibe phezu kwale ntaba kwilizwi lesithandathu uYesu awalishumayelayo esemnqamlezweni. uYesu oweza emhlabeni ukuzawusindisa aboni. uYesu oweza emhlabeni ukuze athabathe isono sehlabathi. Siphawula apha ukudandatheka kukaYesu emva kweziyure ezintathu ehleli emnqamlezweni emanxeba-nxeba. Sibone apha umonde kaThixo ehleli uYesu ejonge ebantwini athi ngelizwi elikhulu kugqityile. uYesu emveni kokuba zenzekile zonke izinto phezu kwentaba yeKalvari, athi amasoja amakhulu aseRoma Oscariote becinga okokuba bamgqibile uYesu, bambulele. Kodwa sibona apha intobeko phezu kwale ntaba kaYesu. Siphawula kweli lizwi lesithandathu izinto zibene ezithethweyo uYesu ezibonakalisayo. Eyona purpose yokuza kwakhe emhlabeni, oyena msebenzi nemission awayeyizele apha emhlabeni uYesu. Sibona ke ngoku loo purpose kaYesu ifezekala. Sibona apha okwesibini i-obedience, intobeko kaYesu esemnqamlezweni, ezithobile, enyamezele ukufa komnqamlezo. Sibona apha uYesu xa ibethelelwa apha emnqamlezweni, isuffering yakhe, ukuhlukunyezwa kwakhe phezu kwale ntaba yaseKalvari. Sibona apha okwesithathu okokuba konke uYesu ayezokwenza emhlabeni ufezekala. Bathi ngoba ababhali xa bethetha, the mission is accomplished, umsebenzi abawenzele is fulfilled. Sibona apha impumelelo kaYesu esemnqamlezweni. Esimva uYesu kweli lizwi lesithandathu athi it is finished. Konke ebekuzele emhlabeni, isono sehlabathi esoyisile uYesu, konke ebekuzele emhlabeni, iintlungu ziphelile. Bonke abasemhlabeni uYesu ugqityiwe. Siva apha uBhishophu Jim kaDr. Sosteleki incwadi yakhe ayibhalileyo The Last Mile to Calvary. Uthetha isitsho ngentetho yesiGrike, wathi tetelestai, oko kukuthi ngentetho evakalayo konke ebekuzele uYesu emhlabeni kugqityiwe. Athi leli ntetho yayintetho ethethwa ngamadoda aseRoma
nguThixo athike kwakuYesu. The mission of God is accomplished. Konke kugqityiwe. Simfake eqameni sithi umnqamlezo konke okuhlulile uYesu nokufa ekohlulile. Wangake uThixo ngasikelela. WanguThixo ngasinikeza amandla. Thixo asiqinise kule meko sibuya eMzantsi Afrika. Kulizwe lonke uThixo usenakho ukusikhulula. Kweli lizwi lokugqibela zonke izinto zigqityiwe. Egameni loyisele lonyana nelomoya oyingcwele ngokuKristu nangona phakade. Amen. Amen.